King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Open air na la ba? Pota kasi, abang man. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king panalangin tamu ding makatuki, para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Rodolfo Cuenco, Sylvia and Rudy David, Jeff and Roxanne Ginto, Reniel and Marie David, Kayantabe Foundation Incorporated, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Mary Claire Mendoza, Gozum Dulay family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack, and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Cuenco Borlongan family, Bobet and Lenny Cruz, Peter and Aurora Turla, Winston, Jenna, Midel, Whaley, Ashley, Jensen, Jenica, Minea, Mina, Clark Jacob, Crystal David, Emelita, Carmelino, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Melissa, Juanito, Jamie Serrano, Crizen Cuenco, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela, Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor and Vency David, Santiago Tantenco, Joe and Nereo Tantenco, Eric Duch, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago family, Pangan family, Camille and Sharon David, Danilo and Mary Claire Salonga, Daniela and Andre Salonga, Ariel and Lolet Malyari, Roy and Ariet Lopez, Marvin and Laarni Dizon, Lance and Liam Dizon, Malyari Lopez family, Carmelita Kayanan, Carolina Manava, Andrew Maninang, Jeronimo and Yolanda David, Crisette and Cristel David, Christoph and Kristan David, Sherwin David, Roberti and Mila Gozum, Songco family, De Los Santos family. Para king makapasubaling kayadwanan da di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Jesus Tayag, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Kian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Rangeli, Roma and Regina Dulud, Lisandro, Lin Joan Bondoc, Joan Salonga, Nemesio Manili Jr., Peter Sabado, Liangco family, Sabado family, Purita and Susing Kayanan, Edgardo Gaza, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Joyce Carreon, Ched Alfonso, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Josh Hinco, Jay, Tay and Marty, Ruth and Leo, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ira Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Mike and Melody Yung, Joseph and Mary Hazel Valentino, Joe and Emily Di Dichiamo, Carlen Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Elie Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Renato, Grace, Renz and Rain Mercado, Jimmy Cuenco, Larry and Grace Cuenco, Mary Grace Saturno, Alvin Lyson, Meli Soriano, Juanita Mañalac, Glenda Navarro, Lay Ocampo, Jinky Mañalac, Daisy Soriano, Diane Marin, Diona Soriano, Loren Mañalac, Jeng Rodriguez, Carol Mañalac, Donald Agabao, Gil and Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Luis de los Santos, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, Kenneth and Kirby Mendoza. Para king malagwang kapaldanan da di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Sherry Cruz, George Hinco, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florenzo Lozano, Lota Salenga, Esterlita Soriano, Priscilla Aguilar, Kit Villa, Orit Ofstain, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Enedina Bituin, Apong Usta Guanlao, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina De Leon, Noel Limin, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Ezequiel Hinco, Federico Sabado, Eric and Baby Jimeno, Elfleda Manipor, Jovencia Rivera, Annette Laquindanum, Domingo Barbo, Len Castro, Mariana Lapid, Claire Lapid, Salvador Mina, Clarita Gozum, Billie Jean Pineda, Aguedo Sahagun, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Carmelino Giao, Fernando Danganan, Lydia Giao, Irenea Kiambao, Sophie Romero, Baby and Princess Serrano, Maribel and Yano San Juan, Karen Salalila, Romeo and Nenita Cruz, Susan Santiago, Alain and Minnie Laquindanum, Mario Gatus, Epifanio Liangco, Melchor, Jaime, John John, Reynaldo David, Joe Nereo Tantenco, Angelina, Victor, Myra, Martin Tantenco, Christina David, Victoria Torres, Ruben Cuevas, Abelardo Lopez, Josie David, Marlene Roque, Maria Cristina Francisco, Maria Alexis Ocampo, Johan So, Eliza Tala, Josefina David. Para king kapayapan ding kaladua di Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonia, Gertrudes, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess Mariano, Lourdes, Leonida, Maria, Miguel, Juliana, Among Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolinario, Maria, Pablo, Mario, Joel, Alodia, Angel, Juanito, Sista, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Ernesto, Fulgencio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angelo, Lucina, Ruben Senior, Melanio, Felicidad, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Loreta, Julio, Rene, Rosario, Belen, Flora, Leonila, Constancia, Froilan, Julia, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Ising, Lito, Julian, Oscar, Nicole, Ben, Let, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Carol, Andres, Anastasia, Maria Dionisia, Catalina, Jesus, Pasencia, Ricardo, David Senior, Mariano, Chopista, Nicomedes, Alejandrino, Emiliano, Emeriana, Caridad, Pedro, Maria, Constantino, Milagro, Domingo, Ruel, Reynaldo, Procelo, Elmo, Jose, Karing, Federico, Toborcio, Francisca, Marley, Marian, Paula, Jose, Clara, Antonio, Willie, Remedios, Alejandro, Resting, Oscar, Alistair, Sunrise, Carling, Rosario, Teresita, Apolinaria, Jason, Narciso, Iluminada, Roger, Rosalina, Pepito, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Jesus, Berto, Trinidad, Juana, Pedro, Roelio, Romeo, Jenalyn, Regina, Miguel, Pasencia, Berta, Eni, John King, Marivic Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Catalina, Pedro, Dominga, Ernesto, Milagros, George, Gregorio, Mylene, Magdalena, Zoilo, Catalina, Teresita, Jeffrey, Jason, Virilio, Alfredo, Sunny, Melba, Vicia, Juliana, Patricio, Domingo, Severa, Barbara, Primo, Kayanan, Ronnie, Benito, Crescencio, Juana, Rosalina, Esmeralda, Maxima, Juliana, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Jose, Beatriz, Veronica, Abel Senior and Junior, Rosita, Noel, Filmer, Carmelito, David, Elendrino, Maria Luisa, Epifania, Martin, Nelson, Bobet, Salonga, Lusing, Aloydia, Angel, Victoria, Marina, Paterno, Amelia, Ramil Senior, Ventura Senior, Feliciano, Isidro, Antonio, Eulalia, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Guillermo, Beatriz, Estrelita, Ezequiel, Darwin, Dominador, Guillermo, Onofre, Natividad, Regina, Alejandro, Joseph, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Abraham, Josefina, Mariano, Paula, Lucina, Angela, at lalung-lalu na pu karetang alang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan king Dios, karing aliwang tau, manyad pakalulu king Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, liguran mu kami, antimo nung makananu na kang liguran ning Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ing dalan ning pamaglugud mu kekami, ya ing pamidaun king bie mu alang-alang kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, kaluguran mu ring maina, ding palpikasala, ding masakit luguran. Ibuklat mu ing lugud mi at gawan mung kawangis ning keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios, lugud ing lagyu mu. Kapamilatan nang Jesus a mamaus kakaluguran kekami, pasiknangan mu ing lugud mi, bustan mung iti ya ing parating tauli ming amanu, at ipamie ming alang bayad kalupa na ning keka. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasa agpang king libru ding Dapat ding Apostoles. Inyang atyu ne kilub i Pedro, selubungan neng Cornelio at siniklaud ya at dinuku arapan na. Oneng telakad neng Pedro, ngana kang Cornelio, "Tikdo ka, uling metung ku namang taung kalupa mu." Nganang migsalitang Pedro, "Ngeni ku ne akikilala nung makananung ing Dios e ya biasang mangabiran kenuman. Ing ninumang taung ating takut king Dios at daraptan na ing matulid, karapat-dapat yang arapan na. Nu ya pa man bansa menibatan kabang magsalita ya i Pedro, tinipa ya ing Banal a Espiritu kareng sablang makiramdam king panaral na. Ding talasalpantayang Judio a menibatan karin Jopa a kayabe nang Pedro, pigmulalan dang nung bakit tigtug ne naman ning Dios kareng pagano ing Banal a Espiritu. Uling dimdam da lang migsalitang miyayaliwang amanu at pupuri keng Dios. Kanita nganang Pedro, "Tinggap da naman ding taung deti ing Banal a Espiritu, antimo nung makananu tayang tinggap. Ninu ing magkait binyag kareng taung deti, ngening kalupa tala naman tinanggap king Banal a Espiritu?" Inya inutus nang mabinyag la king lagyu nang Jesucristo. Kaybat na nita, inawad da kang Pedro king manatili yang kayabe ra kareng mapilan pang aldo. Ing amanu ning Ginu. King mabilug a yatu pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Bayung dalit, idalit king Ginu, makapagmulala lang depatan na, king upaya na't kabanalan, tagumpe kayung kimtan. Ing tagumpe pisyag na ning Ginu, pamagligtas na pepakilalang tune, malugud ya at tapat ya king balen pinili na. Mabilug a yatu pepakit ning Ginu, Sablang tau, ikit dang tagumpe na, dalit king Ginu, dalit ing saya yu, meto yatu dalitan ya, kulisak ing tula yu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, mikakalugud tamu, uling manibatan king Dios ing lugud. Ing ninumang lulugud, anak ne ning Dios, at akikilala ne ing Dios. Ing e lulugud, e ne akikilala ing Dios, uling ing Dios lugud ya. Pepakit na ning Dios ing lugud na kekatamu, inyang tinubud ne ing bugtung nang Anak, ban mikabie tamu king kapamilatan na. Iti ya ing lugud. E uling kaluguran taya ing Dios, nune itamu ding liguran na. Inyang tinubud ne ing keyang Anak, ban manatbus king kasalanan tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran ne ing Ibpa ku, at ikaming adua, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, nung makananu na kung liguran ning Ibpa, makanyan da kayu naman liguran. Manatili ko king lugud ku. Nung tutupad kayu karing utus ku, manatili kayu king lugud ku. Antimo nung makananu kung tutupad karing utus nang Ibpa ku, at manatili ku king lugud na. Sinabi ku la kekayu reting bage, ban ing tula ku manatili kekayu, at ing tula yu maging ganap. Iti ya ing utus ku, mikakalugud kayu, anting pamaglugud ku kekayu. Ala nang lugud a maygit pa kesa ketang idaun ne ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Ikayu kakaluguran da kayu, nung tuparan yu la ring utus ku. E ra kayu ausan alipan, uling e na balu ning alipan ing daraptan na ning ginu na. Anya inaus da kayung kakaluguran, uling ing sablang dimdam ku king Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. E yu ku pinili, aku ing memili kekayu. At mitubud ban lumwal kayu at pasipamunga karing bungang manatili. Iti, uli na niti, nanuman ing aduan yu king Ibpa king lagyu ku, ibie ne kekayu. Iti ya ing yuyutus ku, mikakalugud kayu. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Pasalamatan tayu pu i Mang Alma Ocampo Vitug, ibat king Guam, ing memasa ketang kekatamung first reading. Ing ebanghelyu tamu pu ngeni ibat ya kang Juan, chapter 15, verses 7 to 19. Ngana ning Ginu keng ebanghelyu, ausan da kong kakaluguran ku. Turing ku kekayu anting kakaluguran. Ikami pung pari, anggang pare-parehu keng pari, mialiwa ke pu aus king metung at metung. Ya mung Vic, kaklase ku pu San Jose, king Ateneo, taga Guagua. Uling ikami mung aduang Kapampangan keng klase mi, andat mikit kami, anggaman ngeni, mipanaus kaming kabalen. Kabalen, kumusta na? Ya mung Sol pu, yang talagang kaklase ku magumpisa pa high school, keni ya pu king Angeles, andat mikit na ke man, o classmate, nanu na ngana. Classmate ing mipanaus kami king metung at metung. Ya mung Deo, dati ku pung abe king Men of Light, andat mikit kami, mipanaus kaming brads. Kumusta na, brads? Ngana makanyan. Ing Ginu man, dati mialiwa ya aus kekatamu. Inaus na katamung tupa, inaus na katamung sanga, ya ing tanaman, pwede na katamung ausan alipin, at lelangan na katamu. Pero ngeni, papalitan na ngan ita. Ing buri kung aus kekayu, kakaluguran. Uling kakaluguran da kayu. Nung translate taya ita keng simpleng amanu, wa pin pu siguru ini, ing aus na kekatamu ning Ginu, Jo. Jo da ko ngan. Pwede tayang ausan Jo ing Ginu. Pero balamu, manong ya, nung taske ing hostya, kaybat sabian yu, "Ginu ko at Jo ko." E, makanyan, aliwa, ala king tono ita. Anyway, so, nanung buring sabian ning matalik a kakaluguran? Makananu meng aturing tutung kakaluguran ing metung a tau. Adwa mu pung bage, base karing kekatamung pamamasa. Mumuna ini. Tune yang kakaluguran nung pante-pante lawe na keka at king metung at metung. Nung pante-pante ya lawe kekayu. Metung yang tune kakaluguran. Ing pastul, lalu nung mababa reng tupa na. Ing tupa, lalawe yang matas keng pastul na. Ing sanga, basta't makatuglung ya, mikawani ya, mate ya, malanat ya. Kanya e na buri nita ning Ginu ngana, bista man Dios ya at lelangan na katamu, matas ya bili keng tambaba, e na buri ita. Ing buri na, pante-pante ya lawe kekatamu ngan. Wa, lelangan na katamu, pero tuturing na kata ning Dios, ating sariling pusu, ating sariling isip, ating sariling panlalawe. Pante-pante ya lawe kekatamu ing Ginu. Anya pu ketang mumunang pamamasa, dimdam ye, nganang Pedro, ing Dios e ya mangabiran, uling pante-pante ya lawe karing e gana-gana. Ya mung lari pu, anyang mabie pa, mipanaus kaming Jo. O Jo, kumusta na, ngana? Bista man matua ya kanaku, senior ya kanaku i Larry, e na intindian ita, basta't para kaya, pante kami pangapari, anya ing aus na kanaku, Jo, ngana. Amen? Amen. Kadua pu, ing tune kakaluguran, balu na ngan e gana-gana tungkul kekatamu. Balu taya, balu na katamu. Balu taya ing Ginu, ninu ya, nu ya menibatan, ding pengari na, nanung kabiayan na, nanung penaral na, mipaku ya king krus, mete at sinubli ya mebie, ninung malapit kaya, malugud ya king Ibpa, makananu ya manalangin, balu taya ing Ginu. At ing Ginu, balu na katamu mu naman. E na kailangan magkunwari kaya. E na kailangan makipagplastikan kaya. E na dapat salasalikut kaya. Balu na kata ngan ning Ginu, pelalung kwentu tamu, pelalung buluk tamu. Balu na ngan. Anya potang manalangin ta kaya, potang mamaus ta kaya, mitmung kababan. E na ko kunwari, e na ko kailangan magkunwari, e na ko kailangan magmayabang, balu na ngan ning Ginu. Basta't panayan na mu, ibuklat ta ing pusu tamu, magtapat ta kaya, at makisabi kayang anting tune kakaluguran, uling kakaluguran na katamu ning Ginu. Amen? Amen. Paburen yu pung maging personal kumbaga. E ku pu balu, siguru dakal na kekayu menakit ketang video nitang metung a pari na mikarelasyun king metung a talasawa. Kinalat ya pu ing video a ita. No karakal deng memag-text kanaku, aduang bengi pung e ku matudtud, di-delete ke itang video. Basta atin lang padala kanaku, delete ku la. Bali pu kareng dakal a meg-text, pati na reng kapatad ku ibat king States, ikit ya rin ing video. Pati reng dakal a kakaluguran, mekapanalbe ketang video. Kareng dakal a mig-text kanaku pu, metung ya mu, metung ya kabud ing sinabing talagang ikayung pari, nung e yu agyu, makiasawa kayu, dapat bawal la reng babai keng pisamban, dapat bawal lang tutuki reng babai kareng pari. Metung ya mu pu ita. Pero e gana-ganang kakaluguran kung mig-text, ngara, Among, aintindian da ko pu. Tau kayu naman at panalangin da ko pu. 99% dang mig-text, Among, aintindian mi pu. Tau kayu naman at panalangin da kayu. Ing kamatutuanan pu, atin kung aduang kakaluguran, minta yang milabas ngening pilan aldo ing milabas. Maralas pu potang puntan da ku, pabindisyun la, uling atin lang problema, pabindisyun la, uling masakit la, pabindisyun la, atin lang papangadi. Ita pung aldo a ita minta la. Ban kanita, kumustan da ku mu? Among, ngana, balu mi pu, Atyu ke ngeni, e para bendisyunan ka, para kumustan da ka mu. Kumusta ko pu? Ngara mu. Kaybat na nita, magdala lang rosas, ibie mi la pu keng Birhen saguli, ba ila mako. Pinabayanan ko keni, minta la keng Birhen, binie do ketang reng rosas keng Birhen. Kaybat e ku balu nang dintang kanaku, kabang palual la, pwedeng akung pabendisyun kekayu, ngaku. Dinuku ku, at malugud da kung pengadi ampon benindisyunan. Deta ring tune kakaluguran. Atin pung sikat a kanta kanita, siguru atandanan ye pa. O Dios, kaluguran da ka. Makanita? Ano ta? O Dios, kaluguran da ka. Kaluguran sobra-sobra. Ngana. Bale pu, buri ke ing linya nga ita. O Dios, ngana, kaluguran da ka, kaluguran da kang sobra-sobra. Tandanan yu pu ini. Ing lugud, tune ya mung lugud, nung lulugud yang sobra-sobra. Ing pamikaluguran, tune yang kakaluguran, nung lulugud yang sobra-sobra. Neng kaya e mu na aintindian, basta't lulugud yang sobra-sobra. Nung manintun ko pung halimbawa niting klasing lugud, e na ko pu lalawe aliwa marayu. Isipan yu la mu reng sarili yung ima. Nung makananu na kong kaluguran deng ima yu, ing lugud da kekatamu sobra-sobra. Happy Mother's Day pu kareng ngang imang atyu keti. Tauling puntu. Atin ku pung ikit metung poster minsan, ngana, ing average buntuk na ning anak, potang mibait ya, 35 centimeters, ngana. Potang imaginan me ita, ngana. Pasalamat ka kang inang mu. Kaya pu, average buntuk na ning anak, lulual keng puwerta nang mayu, 35 centimeters. Potang isipan me ita, pasalamat ka kang ima mu. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Dios, nga tamung maus kaya, Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Itangan pu, Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung mikalugud, pamikaluguran, at tiwala king komunidad king kekang iglesia, pilatan ding keyang pamuntuk at talasalpantaya, aduan mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung mikalugud at pamikaluguran, busal ding sablang balayan at iglesia, mamangkin king ika ing ginurat pastul, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mu ing lugud at pamikaluguran, mag-ari karing anggang komunidad ming relihiyosu, ban maging mayap lang talapatutu king lugud mu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mu ing lugud at pamikaluguran, mag-ari karing anggang pamilyang Kristiana, ban ding pengari at anak maging mabie lang lelangan, nung nue kenu ing pamikaintindi at lugud lumabung king kekaming yatu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Teresita ampo i Gonzalo Gatchalian, king karelang 20th Romeo and Marisa David. Deng kapatad tamung mag-birthday, i Fritz Lawrence Dairit, Isabel Blight Enumerables, Christian Ilagan, John Roa Malyari, Melissa Serrano, Joan Roque, Daisy David, Arnel Lyson, Shane Torres, JR Canlas. At para pu karing intention da ri Celi Lanuza, Henry Angel Salas, Roberti and Mila Gozum, Songco family. At para pu king kapayapan da ri Lai Salas, Rosario Coral Ledesma, ampo i Monica. At para karing Martha's Group, at kang Mrs. Alma Ocampo Vitug, at para pu karing familia tamu at ding sablang ima tamu, tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ginu mi, papanitilyan mu keng tune mung kakaluguran, at e mu pabustan lumayu kami keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ginung Jesucristo, king bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Anting mamung Kordero, mete ya ban metamu, lugud na e mu lalu. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Jesus ya ing Pascua na, tayung balayan na, salami tamu ya. Mayung kaybat kaya, ining Dios yang mabie na, meganap alang angga. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu sana reting kekaming panalangin at ain, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Keka anti mu. Isipan ya at luguran ning Dios. Isipan ya. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka kaniting lubus a maragul a tula, kaniting pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, darilit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. Hosana, Hosana, king makatas-katasan. Hosana, Hosana, king makatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Iti ing kanakung katawan, midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, inyang matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin para karing ima tamu, king panalangin tiru na kekatamu ning Ginu. king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Anti pung pamamie kapayapan king metung at metung, matula tala pung i-greet ing balang metung kekatamu, Happy Mother's Day pu kekayu ngan. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day pu. Happy Mother's Day. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Alleluia. Atung 50 ning toyang mayulaka, dapat na ning Ginu. Alleluia. Atung 50 ning toyang mayulaka, dapat na ning Ginu. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Alleluia. Kalaban sambutan ku, alleluia. Inu kaya beke, ya ing talasaut ku, kalaban sambutan ku, alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Ditak mu pung kababaluan, pupulai ku pu kaybat na nini, uling magnovena la San Juan Nepo, magfiesta la Santa Ursula, San Agustin, magsadya yang novena ing San Nicolas. Miyagnan-agnan la pu, panupaya yu pu. At kaybat, pasabi na pu ning kekatamung mayor, i Mayor Dante, encourage mi la pu reng seniors, magpalista la para bakuna king kekatamung health center. Sabian da pu mangan la naman porma keni king kekatamung opisina. Ban kanita pwede ko pung maglista karin. Encourage da ko pung pabakuna reng senior citizen. Masanting pu, maski nanung bakuna, kesa king ala. Okay, so, samantalanan tamu pu ini. Kadua pu, atin tamu pung bayung basurahan. Sinali kung apat a bayung basurahan. Adua keni ngarap, adua keni kilub. E ku man pu bisa sanang sali basurahan, uling para kanaku reng basura yu dapat dadala yu king bale yu. E ku magdalang basura keni. Pero e tamu pu aiwasan. E ku papagal, maswelu ku pung mamulut basura yu. Plastic, face mask, face shield, sira, nanu-nanung papil na makakalat keni kaybat na ning Domingo. Pati upus sigarilyo. So, pakisabi pu, e ye pu gagawan basurahan ing pisamban. Please. Heritage Church tamu, papanitilian taya pu sanang malinis. Lalung-lalu na kening parking lot, e ya pu basurahan ita. Okay. Kadua pu, Happy Mother's Day pu kareng ima. At uling Mother's Day, atin pung pantry kareng baryo tamu, makabuklat pu atang alas 10, pwede ko pung kumakarin. Pero memuklat tamu rin pu keni kumbento, para kareng imang atyu keni, pwede ko pung dumalan karin, kuma kayu nanung buri yung kuanan. Atin pung balasenas, ebun, noodles, ampong mapilan de lata. So, reng pung ima, libre ko pu, kuma kayu, dumalan kayu keni kumbento. Okay? Kaybat, uling magnovena la pu ring aliwang baryo, atin tamung misa keni pisamban aldo-aldo alas 5:30 ning balang gatpanapun. So, bukas pu Lunes, atin tang misang alas 5:30 balang gatpanapun pu hanggang Domingo pu ini. So, ita mu pu, dakal pu salamat kekayu ngan at Happy Mother's Day pu kareng imang atyu keti. Thank you pu. Talakad ta pu ngeni at Panalangin tala ring ngan kekatamung ima, ring mabie pa, ampo ring atyu na banua, para karela ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment, mitipun-tipun ko pu anting metung a familia, ngening panugtuan or potang hapunan, at ala kung aliwang pisabian, nune ing kapalpakan nang ima at agnanagnan kong maili. Okay? Ita mu pu ing assignment yu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios, at ing kekong Ima, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Reng ngan ima, dumalan ko pu kening opisina. Atin ko libreng groceries.